Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ, August ha pa 3 nyi, shiˉ peuˍ 3 nyi Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 14 te leh 16 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw pui hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a. Chi hk'oˆ kaꞈ, kawˆ faiˇ tuˉ leh hk'awˍ lawˇ tcuhˍ mvuh taˍ ve teˇ ceuˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te jaw. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ mvuh kuiˬ lo taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8:12, 9, 5 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ tehꞈ yawˇ awˬ to yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 42 ka nehˉ 6 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'o, chi teˇ hkui yuˬ law k'o, awˬ hk'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chi miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te na g'a tuˬ le. Awˬ lawn teˇ maˬ, awˬ g'euˆ k'oˆ ve lehˬ, mawˬ tcuh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ yehˬ miˉ ehˉ laiˉ maˬ te ve k'oˆ kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ yehˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'euˆ loꞈ la tuˬ awˬ pon chi k'oˍ-e ve awˬ k'oˍ ehˉ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ca taw awˬ k'oˍ ehˉ oˇ ve hk'aw lo awˬ g'euˆ loꞈ la ve pa taw, awˬ g'euˆ chi yehˬ hk'aw lo ba ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'a shuˍ-ehˍ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, yehˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ g'euˆ chi hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ ve htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ haˉ kaꞈ na g'a ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ-ehˍ, yehˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ ehˉ teˇ k'oˍ-e tiˉ cawˬ ve pa taw, aˬ miˍ kawˆ faiˇ tuˉ teh leh chi hk'e g'oꞈ pa hk'oˆ a ciˉ mvuh kuiˬ lo taˍ ve yoˬ. Aˬ miˍ tuˉ teh kuiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve Yuˇdaꞈ chaw ve yehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, aˬ miˍ tuˉ piˇ-a k'o maˇ k'oˆ, awˬ baˬ loꞈ la ve awˬ k'oˍ ehˉ ve awˬ g'euˆ aꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ teˇ yehˬ hk'aw lo ba-ehˍ mawˬ tcuh piˇ lawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, shu awˬ pon nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ cawˬ ve teˇ kaˬ lo ngaˬ hui faˉ taˍ maˇ g'a. Awˬ g'euˆ htaꞈ ngaˬ hui faˉ taˍ maˇ g'a. Awˬ g'euˆ ba laˇ-oˬ ve yoˬ law k'o, maˇ mawˬ gaˇ kaꞈ mawˬ-e ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, kuˬ heuˉ tuˬ kaꞈ maˇ lawˬ le. Ba-ehˍ te laˇ k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ pawˆ-ehˍ te leh laꞈ haˉ mawˬ-e ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ chi ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ ba tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ g'euˆ ba tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo ceh awˬ g'euˆ ba leh aˉ hk'aw lo naˆ hoꞈ ve maˇ hpehꞈ. Aˉ hk'aw lo ceh ba leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ ve awˬ g'euˆ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ. Awˬ g'euˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hk'awꞈ k'ai kaꞈ g'a ba loˆ-a ve yoˬ. Ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ 302 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meh bvuhˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ tiˉ taˇ dawˇ law chehˇ. Nawˬ chehˇ kuiˬ lo awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Nawˬ awˬ paˇ awˬ keu lo chaw teˇ g'aˇ awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ kaꞈ, yaꞈ piˇ nawˬ ve awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ ba piˇ kuiˬ awˬ ti lehˬ, ngaˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ teˇ ti hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hk'awꞈ chehˇ le chi teˇ hkui, nawˬ aˬ htoꞈ ma kanˉ te chehˇ le, nawˬ awˬ paˇ lo a shu chehˇ taˍ le, nawˬ htaꞈ pa taw awˬ g'euˆ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ cawˬ piˇ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'euˆ lehˬ, deˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw htaꞈ mawˬ tcuh ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 119 awˬ taweh 105 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ paw laˇ ve aˬ miˍ hkehˇ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaꞈ k'aw lonˉ hk'oˆ lo aˬ miˍ teˇ hpaˍ g'aˇ tuˉ taˍ leh yaꞈ k'aw hk'oˆ ba-ehˍ te ve, yaꞈ k'aw hk'oˆ awˬ g'euˆ maˇ ba laˇ k'o, ngaˬ hui mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw juˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'ai ve laˬ ve haˍ ve, leuˉ leh ngaˬ hui laˇ tsuhˇ g'uiˬ lo te toˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pehˬ shaˉ lo k'o, awˬ hk'aw leh ngaˬ hui aˬ miˍ tuˉ ba kuiˬ cawˬ ve maˇ hkawˇ k'o, miˉ pyaˆ taˆ k'oˆ ve aˬ miˍ tuˉ ba kuiˬ le, k'o caˇ lonˉ chi mvuh mvuh te taˍ leh aˬ miˍ tuˉ taˍ ve cawˬ ve. Leuˉ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw te toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, aˬ miˍ oˇ ve htaꞈ g'a nyi ve, aˬ miˍ oˇ ve cawˬ taˍ kuiˬ lehˬ miˬguiˬ hpehꞈ ve yoˬ, jeꞈ hpehꞈ ve yoˬ, oˇ kaˬ lo maˇ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ G'uiˬsha hpawˇ teˇ hkeh, maꞈ ve G'uiˬsha hpawˇ teˇ hkeh chi awˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw k'ai chehˇ ve taˇ hkuiˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo aˬ miˍ nyiˉ mawˬ ve pa taw yawˇ chi awˬ G'uiˬsha hpawˇ dawˇ leh, Haˉ hpawˇ mehˍ, nawˬ haˉ hpawˇ mehˍ, nawˬ maˇ hpawˇ k'o nawˬ aˬ hteꞈ heuˆ laˇ mehˍ k'oˆ ve, oˇ paˇ tawˇ k'awꞈ yaw laˬ ve ceˇ, nawˬ hpawˇ tuˬ loˍ ve, nawˬ maˇ hpawˇ k'o nawˬ ngaˬ ca tiˍ laˇ k'o nawˬ luˬ e tuˬ ve awˬ lawn k'o ngaˬ awˬ hk'a leh miˇ pyaˆ taˆ k'oˆ ve aˬ miˍ htawˇ mawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, ca dawˇ G'uiˬsha maꞈ bawˆ ve G'uiˬsha hpawˇ chi kaꞈ aˬ miˍ oˇ ve a mawˬ htaˇ awˬ jaˇ awˬ g'a k'awꞈ caw hpaw e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve aˬ miˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw k'ai tuˬ ve le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'euˆ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ ngaˬ hui beˆ maˍ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ g'euˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ g'euˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ ba ehˍ te laˇ k'o, oˇ, mawˬ htawˍ saiˍ kehˍ laˬ chehˇ ve law, mawˬ tawˍ kaˇ laˬ chehˇ ve law, mvuhˇ hpeuꞈ k'o caꞈ poˍ teˇ hpaˍ poˬ ve kaꞈ nyiˇ ba nyiˇ ba te k'ai chehˇ k'o, caꞈ poˍ poˬ chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui a maˍ laˇ ve le. G'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ g'euˆ ba leh k'ai ve hk'e le, shu laˬ laˇ k'o kaꞈ awˬ g'euˆ ba laˇ ve pa taw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇ lonˉ teˇ hpaˍ ve yaꞈ k'aw ceh lo awˬ g'euˆ teh, aˬ miˍ awˬ g'euˆ teh taˍ ve yoˬ. Traffic point teh taˍ ve le. Nawˉ ehˍ ve, shiˉ ehˍ ve, nyiˇ ehˍ ve teh taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh venˇ hk'aw lo te toˇ ve train aˬ miˍ lawˬ teˇ hpaˍ te toˇ ve yaꞈ k'aw lo k'o, aˬ miˍ nyiˇ ehˍ ve teˇ ceuˬ teh taˍ ve yoˬ. Aˬ miˍ nyiˇ ehˍ maˍ laˇ ve kaꞈ, nawˬ k'ai k'o lehˬ nawˬ aˬ miˍ lawˬ htiˍ baˬ e ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw ceh kuiˬ lo aˬ miˍ nawˉ ehˍ te laˇ k'o k'ai, shiˉ ehˍ te a laˇ k'o jehˇ a taˍ loˬ. Nyiˇ ehˍ te laˇ k'o lehˬ jehˇ loˬ le. Nawˉ ehˍ te ve k'ai chehˇ ve, shiˉ ehˍ te laˇ k'o lehˬ jehˇ, nawˬ ve k'ai chehˇ ve a yehˇ k'ai loˬ mehˍ. Nyiˇ ehˍ te laˇ k'o lehˬ jehˇ loˬ mehˍ. Nawˬ ve awˬ taˍ awˬ peuˬ shu k'awꞈ k'ai tuˬ ve, nawˉ ehˍ k'awꞈ te laˇ htaˇ nawˬ k'awꞈ k'ai tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇ lonˉ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o shiˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw awˬ g'euˆ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˉ ehˍ g'a maˍ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, shiˉ ehˍ g'a maˍ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, nyiˇ ehˍ g'a maˍ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ te k'ai yoˬ te laˇ k'o, shaˍ tiꞈ piˇ ve k'oˆ ve shiˉ ehˍ ve htaꞈ g'a maˍ tuˬ yoˬ. Heˆ, taˇ te loˬ mehˍ, taˇ caˇ loˬ mehˍ, taˇ dawˬ loˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ k'o, nyiˇ ehˍ ve ngaˬ hui g'a maˍ piˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'a k'ai mehˍ k'oˆ k'o, nawˉ ehˍ ve ngaˬ hui awˬ g'euˆ g'a maˍ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, shu a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon g'a maˍ piˇ tuˬ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ k'oˆ ve chi ve lehˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ tuˬ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍlaˍsaˆ chaw hui yehˇ ve liꞈ mehˆ nyiˇ mehˆ cawˬ ve ceˇ. Teˇ maˬ chi agathos k'oˆ ve, daꞈ ve, mvuhˇ awˬ ceuˬ daꞈ ve, yeˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o kalos tehꞈ k'oˆ ve, daꞈ kaꞈ daꞈ ve, yeˬ kaꞈ yeˬ ve, yehˇ kaꞈ yehˇ sha ve, haꞈ lu kaꞈ diˬ ve. Chi pa taw choˬ kaˬ lo nawˬ hui lehˬ daꞈ, nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ k'o chi a kalos k'oˆ ve yaꞈ yehˇ ve, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi a, shu awˬ pon daꞈ ve, shu awˬ pon nyi sha ve, shu kaꞈ te gaˇ lawꞈ lawꞈ k'ai ve, shu ve nyi ma htaꞈ g'awˬ g'a lawꞈ lawꞈ ve taˇ heꞈ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 27 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui ve awˬ moˍ hk'aw teˇ nyi le htaiˍ hk'awꞈ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ la tcuh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ na ve, teˇ geh chiˇ mvuh ve, teˇ geh caˇ ve, teˇ geh pehˬ yehˇ ve, ga daꞈ puiˉ jaˇ ve, hawꞈ daꞈ puiˉ jaˇ ve chi ve htaꞈ nyi leh, g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, paˇ g'uiˬ g'aꞈ k'aw ve tehꞈ k'oˆ ve le. A sho-eˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, a sho-eˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ga daꞈ puiˉ ve leh, a sho-eˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ puiˉ ve htaꞈ nyi leh shu g'a mawˬ ve chaw paˇ g'uiˬ g'aꞈ k'aw ve, hpehꞈ gaˇ ve, awˬ moˍ hk'aw chehˇ gaˇ ve, awˬ moˍ hk'aw loꞈ-e gaˇ ve nyi ma chi hk'e cawˬ ve ceˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, shu chiˇ nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, shu chiˇ nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Gawꞈ gaꞈ-e ve, vawꞈ vaꞈ-e ve, maˇ kehˬ daꞈ ve awˬ g'euˆ hk'e le ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, chiˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ ve, lehˬ pawꞈ-e ve hk'e le ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. A sho-eˬ htaˇ Kaˇlaˇ hpu chaw teˇ ceuˬ miˬshinˍ ca te la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ve liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ yuˬ tawˆ laˇ ve, liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ maˍ laˇ ve, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ teh laˇ ve, naˆ tsuhˇ gu kuiˬ teh laˇ ve, Hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon liꞈ shiˍ htaˇ shiˍ la tuˬ ve leh, naˆ tsuhˇ gu kuiˬ teh laˇ ve aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw oˇ ve teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi awˬ co-e hk'a gaˬ kaꞈ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te ve, shaˍsaˍnaˍ kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ hk'e le hpehꞈ tuˬ, aˉ lehꞈ hk'e le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve daꞈ ve kanˉ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ te leh shu kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ te gaˇ lawˬ lawˬ, shu kaꞈ hpehꞈ gaˇ lawˬ lawˬ, ngaˬ hui lehˬ shu g'uˇ suhˍ uˉ peunˍ paˍ, shu g'uˇ suhˍ k'ai paˍ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'euˆ ba ve awˬ hk'aw lo teˇ geh te k'ai veuˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ awˬ yanˇ kaꞈ g'a peuˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ teˇ geh na leh, chi miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ ve, ngaˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ nyi leh shu pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ g'a hpehꞈ piˇ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ toˇ kuiˬ yiˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ g'euˆ daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ e tuˬ ve htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ pa taw, kanˉ awˬ vuiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ kuiˬ nyi naˍ paˆ shuˉ-ehˍ g'a hkeuꞈ tuˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo ceh chehˇ taˍ leh gawˬ lehˬ kanˉ g'a te ve kaꞈ cawˬ tuˬ ve yoˬ. Awˬ to awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh te ve kanˉ maˇ k'oˆ, uˉ nawꞈ nehˉ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh te ve kanˉ maˇ k'oˆ, caꞈ poˍ htaꞈ cuˇ leh, mawˬ tawˍ kaˇ htaꞈ cuˇ leh, huiˉ sha hpawˇ htaꞈ cuˇ leh, k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ kanˉ g'a te kaꞈ, ngaˬ hui teˇ nyi po teˇ nyi g'aˇ hpfuhˇ g'a ve, teˇ ha pa po teˇ ha pa g'a ve hk'e le ngaˬ hui te k'o te ve hk'e g'a awˬ bon g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ hk'awꞈ g'a tuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ g'a loˍ g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a awˬ pon hk'a lehˬ yehˇ g'a hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve yehˬ teˇ hpaˍ g'a chehˇ tuˬ, daꞈ ve mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ g'a ciˇ tuˬ, daꞈ ve yehˇ hk'eun teˇ hpaˍ htaꞈ g'a yehˇ ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ hk'a biˇ chiˇ aꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Lawˇ hpaꞈ uiˍ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce k'ai tuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a loꞈ e hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. Haiˬ ve htaꞈ te chehˇ htaˇ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ. Daꞈ ve htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ yaˇ peuˬ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma ve, dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, awˬ tcuhˉ awˬ g'awˇ awˬ ma teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te g'a ve, chaw yaˇ hkanˍ maˇ g'aˇ lawˬ lawꞈ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a ponˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Na-e tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o na-e hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, maˇ g'a na-e, maˇ na-e ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ tuˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nyi ma hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ ve a loˍ htaꞈ te leh dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve yaꞈ nyi ma htaꞈ kaꞈ nawˬ k'awꞈ gu laˇ leh, dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ la tuˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˇ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve hk'e, awˬ g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ, G'uiˬsha ngaˬ yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ, hawˉ shehˍ hpaˇ, haꞈ g'awˬ ve, haꞈ g'awˬ ve ngaˬ maˇ g'a hkanˍ, maˇ g'a hkanˍ. Ca kuiˬ nawˬ, ca kuiˬ nawˬ leh cawˬ kuiˬ lo, cawˬ kuiˬ lo, yawˇ ngaˬ ca, yawˇ ngaˬ ca zuhꞈ piˇ lawˬ ve. Nyi sha ve, nyi sha ve g'uiˬ po pa lo, po pa lo, yawˇ ngaˬ htaꞈ, yawˇ ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw shehˍ ma. Yawˇ ve awˬ, yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo, hteˇ ve yaˇ, hteˇ ve yaˇ k'awꞈ htaˇ shehˍ ma. Ngaˬ ve ca paˍ meh g'uˇ suhˍ hawˉ suhˍ hawˉ, ngaˬ awˬ pon ca tuˬ hpui lo yawˇ gu ve, ngaˬ ve oˉ k'oˍ htaˇ yawˇ naˍ maˇ shehˍ peuˬ. Ngaˬ ve kawˇ chi biˇ sheˍ chehˇ, biˇ sheˍ chehˇ. Suhˍ jawˇmawˇ, suhˍ jawˇmawˇ ve a g'uiˬ ha, a g'uiˬ ha, lawˬ hk'oˆ hk'aw, lawˬ hk'oˆ hk'aw ngaˬ g'a k'ai htaˇ, g'a k'ai htaˇ, suh ve htaˇ, suh ve htaˇ lehˬ ngaˬ maˇ kawˆ, ngaˬ maˇ kawˆ. Yawˇ ngaˬ geh, yawˇ ngaˬ geh hk'a htaˇ chehˇ ve, yawˇ juˇ fuiˍ, yawˇ juˇ fuiˍ leh geh teˇ hpaˍ, geh teˇ hpaˍ, yawˇ ngaˬ htaꞈ, yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ tuˬ te ve, ngaˬ teˇ co, ngaˬ teˇ co awˬ bon g'a chehˇ. Yawˇ yehˬ hk'aw, yawˇ yehˬ hk'aw co co g'a chehˇ. Ngaˬ ve canˇ paˍ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ suhˍ hawˉ, ngaˬ awˬ bon ca tuˬ hpeuꞈ lo yawˇ gu ve, ngaˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ yawˇ naˍ maˇ shehˍ peuˬ. Ngaˬ ve kawˇ chi biˇ sheˍ chehˇ, biˇ